Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Mulia Reza. Kali ini saya akan memberikan tutorial bagaimana cara menekuk jeruji ini yang lurus ini menjadi seperti ini. Ini untuk jenis sangkar burung berkuku yang modelnya seperti ini, yang model jerujinya ditekuk. Nah, bagaimana cara menekuk ini jerujinya ini? Pada kesempatan kali ini saya akan memberikan tutorialnya bagaimana caranya. Di depan saya sudah ada ini alat, ini ada pipa, sini ini ada lubangnya, terus di bawah juga kita lubangi. Untuk apa? Untuk nanti saat kita panaskan. Ini saya menggunakan lilin supaya kita nyalakan lilinnya seperti ini. Kita masukkan. Kita tunggu sampai atasnya ini panas, benar-benar panas. Coba kita tes pakai air. Ini air di akuarium. Coba kita teskan di atasnya pipa. Oh, sudah panas kiranya. Lalu kita ambil jeruji yang akan kita tekuk pada ini, pipa ini yang panas ini. Kita ambil beberapa. Untuk menghasilkan tekukan yang kita inginkan sesuai ukuran, sesuai tingginya ini, kita harus ukur dulu. Ukur dulu sesuai keinginan tinggi dari sangkar burung ini. Kalau ini coba kita ukur dari bawah ke atas. Dari bekas tekukan ini, tengah-tengahnya ini menunjukkan angka 39. Untuk menekuk jeruji ini, maka kita harus membuat mal seperti ini. Ini jeruji yang utuh, kita ukur 39 seperti ini. Ini 39, ini 40. Kita potong pada angka 39 cm. Ini kita potong. Lalu kita coba tekuk ke pipa ini. Untuk menekuk pipa ini harus diberi ini tanda pada pipanya ini, garis ke sana. Bisa memakai apa saja, pakai digenjot sedikit juga bisa, atau digores pakai paku juga bisa, agar menghasilkan ini goresan seperti ini. Pokoknya harus tandanya biar nanti sama, tekukan jerujinya sama. Kita mal. Lalu ini tanda pada pipa ini yang kita garis, yang kita gores ini,
jeruji yang kita potong buat mal tadi kita tempelkan pada garis ini ke sini ya, ke sini. Lalu kita tunggu kira-kira kita goyang-goyangkan seperti ini. Kira-kira kalau sudah panas, lalu kita tekuk ke bawah. Tekuk ke bawah seperti ini. Kalau belum rapat, bisa kita rapatkan pakai tangan atau pakai kayu juga bisa, biar mepet ke pipa. Kalau memungkinkan sudah mati ini apanya, bambunya udah benar-benar nekuk. Seperti ini. Seperti ini. Untuk model seperti ini mahkotanya adalah seperti ini. Kalau di tutorial sebelumnya saya menggunakan mahkota yang bulat itu, tapi untuk jenis sangkar burung yang seperti ini biasanya pakai mahkota seperti ini. Tapi untuk mahkota yang bulat seperti kemarin pada tutorial sebelumnya itu juga bisa menyesuaikan atau sesuai selera kita. Inilah alatnya. Ini dari pipa stainless yang kita lubangi di bawahnya ini, lubangi di bawahnya. Kira-kira sampai lilin ini bisa masuk, apinya bisa masuk. Usahakan api tidak menjalar keluar, tidak menjalar keluar agar apa? Agar jerujinya tidak terbakar. Ini harus ini tidak ditutupi, ini pipa bolong ini, sana ditutup. Ini pakai ini apa? Penopang ini plat. Kita las, terus kita bor bawahnya sini, terus sampingnya saya jepit pakai paku seperti ini. Kanan kiri juga bisa, ini kanan saja, ini kiri saja, sudah kuat. Tadi terbukti tidak goyang. Demikianlah tutorial dari saya, cara menekuk jeruji. Semoga bermanfaat. Jangan lupa like dan subscribe untuk melihat tutorial atau video-video dari saya selanjutnya. Semoga bermanfaat dan bisa dipraktekkan di rumah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.